O, sir MLA, chini Golku MLA sir deng khamo bo Golku. O, sari kaham sir, ang khubo 24 ni ong ye call khe mi se. Sari kaham sa di. O, sir, mami hing khe taoh wo social media wo tonglai ye tongmo nuh ou, tonglai tong mi ni sen like, saohching saoh wo bodei khe je nini room ni phai ye se, nini room ni bekhouh ye se je bo chini MLA 60 constituency ni bromnang, MLA Philip sir no bu ni touh ni hing ye, abo dei khe samo rao mtui ye, ba mtuima khe fake, mtuima khe kauphi, actual fact no nung to aro spot wo tongma, mami hing khe nung no je nini room se bekhouh hing ye, tei phuh wo chung Bru song rao mamthoh rao ni khe ro central ni vice president bromnang, chini Babu Joy sir bung pho no sa ou je nung no se nini, nung no, jodi se masuh ong khe nung no masuh sanai hing samo, nini reaction rao le brekhe bo abo no sa. Ang ko ane video pho nuh ya khou, si pho si ya khou. Are pho no pa di khe no sara Tripura brouh no phone khe ou. Je are are ma tang Philip ma, ma mi khe are ro mi songrungma rao de tang, ma tang ma hinai ro press meet khe mi hing ye. Hing khe kau kroi khe mai ou ma bo ba. Press meet pho khe mai ou bo ba, taoh ba mobile tong ou, je se khe mai ou se ko. AI tong ou, tre keha bai tre keha baohlai tongmai pho khe mai ou, langta pho khe tongmai ou taoh le. Jug se bo mo sa den che ha. Ano borom bo le, mane si pho ya, ang mam kha Philip, phaiyong Philip bai ni kuno phahlaimo pho kroi, tulaimo pho kroi. Ang ba miya khe bo bo kau no sa le khe. Aini thing, brang phai ha. 10-15 minute khe bo kau no sa ou, phai ha, achouh ha, kuno nulai chálaimo pho kroi. Hoito skang chini bung sasni nuphai khna are hing je sense kroi phung ya je abo phainaiha pho, mche ha. Bo se khe aro thanng wo yakgu tma tui ong le ha, salai ha, bo brang de le ha, bo kau se ro ang kuno Philip bai ang kuno, ang miya khe samo kau se bo bai kuno ang phehlaimo pho kroi, zaga tui sehlaimo pho kroi, ang tong ou ajang bai, ajang bai, bung tong ou ajang bai, je bung no ang nosto khe ang aro bahchama abo dei ma pho. To hakchama se, are de. Ang bo ye, je sanai hoito abo je vice president sanai pho bung sakhlai ja mi ya na, bung no pho tre keha bai sari amsong nai. Hing khe ang asa khe o Philip le bo, Philip pho bo dei ma rao le, akhe khe di hing pho sa pho sa ya na. Bo le je keha bung no, sak khnari kha khe khe di khe chánai hingmo kau se. Kau kroi todonto tha bung khe ang police no sanai todonto khe di je ang de, mane brung no sa ba je, bung no je brang je balaimo ang de sa hoihphi ha. Abo bung abo brouhma sanai. Chung la ro, mane bung hangko sa hing bo se chung la bung no phai ye attack khe phai ou hing ye abo brouh proman riga tho le kau khe bo se. Hing khe sir, mane actually je abo sir MLA Philip no je threatening khe nai je búthaih nai, hing khe brang private kau sa mi je bini interview rao pho no chung nuh ha ba. Hing khe abo ni bsing yo ba already je abo culprit rao no ha je bodei khe keha sitting MLA no hamya sanai rao. Brang no already rom mi hing ye chung khna ha. Miya ni sal. Abo le sahka wo taoh nini sahka allegation phai tongmo le, nung le bro le brekhe ma tong yag. Khna di, ang le bodei ma le gona pho khe the ya, ano care pho khe ya. Politics khe phai mi se ro chung block no seba khe phai mi se. Aini constitution je jomai monjora ang khe tong ou, sara Tripura bo ye Kaubru tui tong, bahlai tong ou, salai tong ou, soilai tong ou, khalai tong ou, motamuti, abo pho on process souhpai ha. Bo je nini raikchak raisang khe ama pho, bo pho no chung motamuti no o process tong ou, nini ro, Agartala khe ama, nini ro, Matabari khe ama ro pho chung motamuti no ready no. Hoito chung somoi sa kalai am bo ye, mailai murti pho chung motamuti bano ri timo tong ou. Anytime wo chung lagai nai, chung ang khe bini khe advance wo kham buya se kau, akhe khe ha khe so ang. Jokhon no nai, aphuh brouh nuh nai, aphuh ong nai se kau. Ongba kuno ang le aini ideology bai se tong ou. Tini jora ang ro wo aini career wo mane ma hinai 20 years tha ye politics khe ha. Tini jora politics wo tui keha bai pho bah pho bah lai ya, keha bai pho tu pho tu lai ya, keha bai pho sa pho sapheih lai ya. Aini le sai kau mam khe, aini brouh ano vote ri ha samung khe mang bo se ro ang Philip bai bahlai tongmai pho hing ya. Ang la bo dima taoh pho bai pho uainsi ya, taoh pho bini se phone khe sa ou, nung pho keha press meet khe di ha, nung na khe sa mi are sa mi tu ro hing, mayung ni uklau soi songnai, soi songma bini soi tongnai, mayung bini thanngmo bung thanng tong. Ar se kau destination. Bo se kau. Hing khe jodi abo dei thaohlai ya hing khe ba ang pho police ang ro nai je ma sanai, je brouh aini mane je Philip ni poribar mo sing kha ang dosa, ang tma ni dosa lama tong phini tma, ang thoi mi jodi ang thoi mi hing khe bo proman ma ri nai je brang, hangko sa mi se hing brang proman ma ri nai se. Khe je brang proman ri mai kha ang abo brouh biruddho ang pho manha ni case nai. Tai kau se. Jodi brang aini kau khe tong jora jodi pho jodi brang jodi ong ha mane ang ya. Ma se mare lai khaoh nai, khe osubida kroi ang le ma bo no ma wana ma tong phini. Aro bini sa ou, Philip pho MLA, ang pho MLA songsa ba hing sa ba khe, are sa mi khna na koi. Bung bai ang songsa ba phung ya, ang le national party se khe war se kau. Ang le regional party khe mi ya song saba, oma kau pho phai ya. Ang le second time ni MLA se ar se kau. Are hing ye ang bak ar se kau. Hing khe sir tre keha kau mane sumsumo khe bono no last song nai ha. Je abo Patrick Debbarma hing yag nai. Hing khe bung le, boiso nini room wo le thanng mi de, hing khe thanngmo le kma ni, mane nang personal khe tang. Ang khna di, ang miya khin khe bo kau no sa ou. Kartik le miya phuh waiha, miya khe waiha chouh phai mi ya room wo le, mde mchi ha. Last 2 year, ang tini yo 7 years MLA ha. Ang jokhon no MLA hostel kchangmo tong phuh wo. Nini, mane, AG office quarter wo tong phuh pho. Aho pho thanng ou. Taoh pho je miya khe waiha phai mi kau ya. Aini quarter wo prai chung le mase waiha waini phailai ou. Chini bimam khe bini onek samung, chini aini mane Santi Bazar constituency yo, aro be Agartala onek tender ong ou. Abo tender tui ye chung ma salai ou. Je chini ro wo spo spo tender mai phi ha, mtui mtui samung baihkhouh phi ha. Oro tui salai ou. Thanng khe je nulai chálai abo dei ma kau ya. Nung pho nung ye chá pho chálai ya, chung le ane apa thoi thanngmo ni pore le nung chámo pho se, mane, mai ha, tei phe do mai se, ma de song thar se kau. Khe aro aini ya khe aini thing phai phuh pho je, miya khe phai mi kau ya. Prai somoi no aini thing ma se waiha waini le chini thing phailai ou, chung apha chulai ou, golpo pho kailai ou. Are hing ye je bung no, Philip no thanng ye bu tini pho tho phoih mi ya. Hoito aphuh wo coincidence onglai thanng khna ar se kau, bo se kau. Ro le je brang to emni sim ang choungmo ni dei khe nini interview rao bo nuh ha personal je mungha problem kroi hing khe. Mami so bung le mane nung yakgu wo abo incident pai mami khe nung no CCTV footage bo clear khe nuh ou chung je. Khna di, ar se, khna di, khna di, khna di. Abo khe ar se. Bung ang bu resan ha, brang bung khaih bi ha do. Da Ranjit chini baihkhouh ye. Baihkhouh pa ang bu kasa na bung khe. Ang to aphuh no loge lo ha no jang pa Hyderabad, mane Bhubaneswar ni phaimo program pai phaimo ba. Nini tui ho ku se ane ready se thuga noimo se aphuh hu khe khna khlai ha do. Mane je aphuh je incident phuh le brang le baihkhouh ha nini room ni. Aini thing le baihkhouh se, brang le to ang, aini thing baihkhouh se, ata, nini, ata Ranjit ni se ha le, ang sono ha ou sa de. Khe ang ha ye, ang khebu baihkhouh, ang khebu sahka, aini third floor e sana ha. Bung khebu aro ha le, bung khebu, mane, kha ha bolte ang khaih na ha, ar se kotola ni. Hing khe aphuh aro siri yo de malai le ha, aro de tma si de onglai ha. Bo se kau khe, aro tma ong lang pho si ya tre le khe, pore yakgu hurcho hurcho khna khe ang tuku ni hi, tuku tuku pai msong ha. Loge loge ba tuku pai yang khai pol mono kutai kutu chisla bi hai mang pi yang ye, lungi je abo ponjek chok kai rekhlai bimo se. Khe nokhlai khe protik nang rom tui biha rom tui kha souhphai kha no uchih dong si pi kha ang pho klái tong kha, pho taoh pho kongthai ma rao sapai tong den che ha. Bo se kuno robot mani ang bo je ang tho hoih mi, are hoih mi, hing brong phi nai are ma bodi ma rao. Abo no song ni yo sar taoh wo mane, aphuh wo je to nung to mthaoh tongmo se chung nuh tong ou. Ang le mthaoh se kuno aro kroi khe ba. Abo ni yakgu le abo je bo Patrick je taoh khe taoh ni governor ni bsala Telangana ni hing ye tong khna ou, hing khe chini deputy, mane former deputy chief minister, deputy CM ni bsala hing ye chung khna ou. Bini, bung nung je romnang thanng phuh wo, mane nung to mthaoh tongmo chung nuh. Aphuh le bung le kma hing ye sa, ma souh onglai mi, kma souh mi abo ma. Na, ang le khna di, ayan salo wo, ang tini jora wo bung no sung pho sung ya kho, mde mchi ha. Sung pho sung ya kho, tma onglai mi sung nai. Ang khe miya khe sung nai bolte ang miya ang je bini pa ma tong the phone khe khang nai ha. Bung pho press meet keha khe nai pho, are sao na koi je spo dus, spo chá, spo chá ya. Are sao na khe khe nai khe khe di na bo ni bepar nai sa khe bang khe samo khe, Saturday tang, Maharaj phai nai pho, Maharaj phai khe bung bai salai nai sao, bung bai khe tai kho di mi. Bo se kau asing jora si yo tre tma tma sa bo no je brouh ano dosa ri mi je, nini, Philip ni poribar chrai khnai mo asing khe ang dosa, aro ang tma dosa ma tong phi ni. Ang nije thanng nai saro se na, bo no se sokri se ulta sang se dera tong khe kongthai ma rao, aro klái yagmo se. Mani ang bo tong tong ta kho ni bo kuno bo ang bo mai ha ken kroi, rang ni ken kroi, constituency je ang aro thanng bahcha nai nangnai bung no dera ri abo ma bu kroi khe, tma ni ang boro ma tong phi ni khe je bo sanai rao re je abo je Songrongma ni vice president ni le bung pho bini bumton bai ya, bung no pho tre keha, bung no pho dai mse ja khe khe di hing bo se kau. Chung chi chung mane ang bai Philip no phelai ri ama bo se kau. Ro le kau le Philip pho saya na, khe di hing le saya na. Nang Philip no pho sunglamai ar se kau. Jodi bung pho sa, ang no khe ri hing khe bung pho chaya ar se kau abo zaga le. Ang bo, bung pho chachai khe nao na khe. Bo se kau. Ang jodi ong ha hing khe ba, bo dei hing khe ba, ang pho case, ang pho manha ni case mari nai je brouh ano imo je Philip se dosa, mane ang muha si, ong ha hing khe, mane bung muha si hing khe Philip, muha si ong ha hing khe ang, MLA se, Pramod Reang se dosa ong nai, otma ni dosa lama tong phi ni. Skang ching sara Tripura brouh si tong khe chung obrang le skang ching phelaimo tong hing si khe se. Abo khe se brang ong nai. Bo chung baja malai yo, lama rao pho malai khe, quarter rao malai khe kaham de, beuh phai rao sa. Rotma ni rung bo chung bo tma tong khe ma tong phi nai. Bo le are chung no Hoicho tong no phehlai ri ma, chama jam brouh rai tong ha, keha si phaida la ma, bo se kau tre ma pho ya se kau. Acha, sa, are, bo sa, saklarimo, bari sa, sa. Do, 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 kau kroi. Jodi abo brouh je brouh khenai ha, jodi chung khe kau kroi hing khe bo mane mai ha nai, bo ang se to samai nai khe ang bung abo je brouh to ano proman ma ri nai se kau je, ang je brouh no mane Protik Song je, hamko se kha, ino no budi hing ye, brang abo ni khe proman ma nai se kau. Acha, acha. Bari do, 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 thik ase.